Hello, good morning, friends. Aji bi video ekta anibo koina ahi kena ase. Notun nohoi. Hoile bi last time update nokora. Yate khali thaka poster ekta na. Aro kotha olop kobo koi ase. Etu skip nokorina sai thakibi. Moi dekhai dibo etia. Last time te etu halia nai to. This time etu hali kena ase. Etu na. Hello. Customer khan logot te bi kotha olop hudi lobo. Tel kinaka pai ase, bhal pai ase ne bia pai ase, quality kinaka ase, aro per liter te kiman ase, petrol aro diesel la kiman ase, olop hudi sabo. Hello, Sade. Hello. Petrol to Shamator te kinaka pai ase, delivery kinaka ase, aro ajikali petrol laga dam tu kiman ase na? Ajikali Shamator te petrol ekdam bhal pai. Aro liter te 106. Acha. Eneka pai aro petrol laga quality tu bishi bhal pai. Acha, acha. To etu petrol pump te satisfaction ase na sob? Eku ifale ifale hanky panky tu eku nai to na, thik thak ase to na? Etia tak Shamator town te etu petrol pump kholia tu ekdam bhal jaga te kholise. Aha jua like Kiphire pra aha aro Tuensang pra aha etu main rasta te ase. Aro Shamator town laga Shamator district under te etu kiman aha jua kuri ase gari etu yate available etu tel tu pai. Thank you. Etia ekjon sati customer para koa nishina etu rasta ase nije laga etu national highway tu hoile tu duita jaga te landslide jai kena ase aro etu Shamator town via loi ase etu. Etu Shamator town via loi ase. Yate para hi loi. Kiphire khan bi pura yate para hi jai. To petrol tu etia tak hunia tu bhal para hi pai ase. To ahibi aro yate para hali kena jabi. Eku doubt nokoribi yate eku 420 laga petrol, setrol, diesel enaka laga eku nai. Ekdam bhal para serve kuri ase. So par kura manu khan rasta te commuters khan tel short hoile to no problem. Yate para hali kena jabole kuribi. Okay, last tak kun sai dise, everyone. Thank you.